je fais quoi? Il faut que tu te présentes. Jamais. Il faut que tu te présentes. D'accord. 1, 2, 3, 4, 5. Je m'appelle Ambre et ça, c'est dingue. 6, 7, 8, 9, 10. Je passe le relais à mon ami. Vas-y, Winnie. Je fais quoi? Il faut que tu te présentes. Jamais. Il faut que tu te présentes. D'accord. 1, 2, 3, 4, 5. Je m'appelle Winnie et je vous rends dingue. 6, 7, 8, 9. Je passe le relais à mon ami. Vas-y, Britney. Je fais quoi? Il faut que tu te présentes. Jamais. Il faut que tu te présentes. D'accord. Chabouille, chabouille. Mon nom c'est Britney, souviens-toi. Quoi? T'en veux encore? Ouais, vas-y. Quand je ne bouge, tu ferais bien d'en avoir. Chabouille, chabouille. C'est bon, t'as eu ton compte. Oh. Ouais. Moi, je m'appelle Sierra. C'était bien. Merci. On pourrait danser comme Britney. Tu vas la fermer, Brianna. Content de te revoir, Britney. Et maintenant, c'est le moment de découvrir le roi et la reine de la soirée. Hey, Chabouille, si jamais tu changeais d'avis, j'ai la chambre d'hôtel jusqu'à demain midi. Ok. Et comme d'habitude à Pacific Vista, le roi de la soirée, c'est Brad Warner. Merci. Merci. Génial, on avait besoin de ça pour avoir la grosse tête. Je suis sûre qu'il ne restera pas avec toi. En fait, tu les as pitié, c'est pour ça qu'il t'a fait venir ici. Il ne voulait pas rentrer avec toi au téléphone. C'est ce que tu crois. Eh ben, s'il avait l'intention de rompre avec moi, Winnie, pourquoi il a loué une chambre? Et la reine de la soirée est Winnie Harper. Félicitations. J'ai couché avec Brad Warner. Quoi? Non, c'est pas vrai. Qu'est-ce que tu dis? Qu'est-ce que t'en dis, Britney? Il y a enfin un domaine où je te bats. Vas-y, dis-lui, Brad. C'est quoi cette histoire? Britney. Pour une fois que tu n'es pas le centre du monde. Vas-y, dis-lui. Bébé, je sais à quoi tu penses, c'est vrai. Mais c'est pas grave, hein. Si ça peut te rassurer, j'ai pensé à toi tout le temps. Quoi? Pendant les 2 minutes? 2 minutes? Brad? Winnie? Merci. Quoi? Brad, je n'arrive pas à trouver les mots pour te dire à quel point je suis soulagée de rompre avec toi, parce que t'es un gros porc. Et toi, Winnie, t'es une vraie peste. C'est pour ça que t'auras jamais d'amis. Mais t'avais raison sur une chose. J'ai pas ce qu'il faut pour faire partie des pirates. Je vous souhaite de passer une bonne soirée. Oh, elle est super.